Trí dó héan be agus tommuid ag taimáil mar is gnách. Dé nóméid sin ar spireach inniuh níl muid ag gíre dul níos fuite ná sin. Well, cóin má leiscéal. Rinne méid dearmad. Tá me ag léamh na nuaachta don éanú, an téanú lá mí bheithimh 2016 tíar daoin. Tá thar ag caint go fóil Comhaontú, Phárais agus dearcha an nuachtar an Trump ina le. Tá caint faoi éantas damhanda thaobh damhanda agus mar atá mar a bhíthas gúsáid na Stát Aontaithe mar mhaideog bhug polisithe idirnáisiúnta timpeallachta timpeall ba é Meiriceá an lúdrach go dtíobhann ba dearcha na Stát Aontaithe a bhí na polisithe timpeallachta nua bhunaithe. Agus dá réir sin tá sé chur iontais íslú crí agus tíomá agus imní phobal an domhan go bhfuil Donald Trump ag géirí an Comhaontú ágail. Nach iad na Stát Aontaithe dear na daoine eile grá leo cáil móra, tithe móra, gléasannaí chóirithe, pléascacha, bluscacha. Ná bhíad na Stát Aontaithe thar tíre bheith eile domhan a chuidí leis an diocsaíd carbón atá go flúirseach san atmosfér agus atá ag ruagói an domhan inis dá réir. Well, ní leabhróidh mé mór an níos mó sin. Bhí Buamáil san Afganastáin in Kabul le déanaí marí ó breis agus 8 agus tá an tionsaí seo tharlú I bhíonna seo frostrachas farsing fud fadna tíre I le conasan tíre ghainú agus níl an cheist sin réite go fóil. Tharla an Buamáil seo I neice an fáilís uachtaránachta agus nó ambasáidí achtranacha. Sé ceann na honsathe bhharfaí sa chugur se go fóil agus meabhrúchan chodáin séireach agus atá ard chathair na Afganastáin airithe inis. Well, fanna muid le Trump feadh tamilín. Tá an tuachtar an Trump ag déanamachnamh folasithe Cuba rialtas Obama a raschar sin a chur an Putin fol agus a chur bhallart trú. Tá Trump ag géirí sríanta nua a chur heistil go Cuba
agus siorod tá cordí mar riine bhí caidirh nua bochasúil siúil idir Cuba agus Meiriceá le tamil anús. Agus inis tá rialtas Trump géirí sríanta heisteal agus gnó a hyteáil. Seo rialtas cuimhníí tá sa leab a henne féin idir na brálíní le chuidhhaid tíortha sa meán airthar. Cén achran tá acob le Cuba ní is hagan. Ach cibé tá siad gúsáid sáú cearta déana mar údar don bheartaíocht seo mar bhain cirt don chorchuige penideach pínósach nua seo. Pobl Meiriceá, sochaí Meiriceá. Tá seic pá rialta agat. Cílíonn sin go bhfuil síl neamhimníoch agat. Ceart? Ní ha, Phárais. Fiú má tá seic pá rialta agat, ní hanan sin agus Ioncaim daingeal. Go dtíobhann, tá muid ag caint thuarastal Éadaingne, mar I measc anchuid daoine athraíonn nóireanta oibre ó heachtain go seachtain. Ba bhain chloch na seasmhachta aic na mí go dtí le déanaí post. Ach tá ar a caint níos minic inis thuarastal mí hocair go dtíobhann thuarastal luaineach nó guagach. Fágann seo teaghlaí roll chóstóir an bhuiséid. An maith go leor airgid deagainn an bhí seo don mhórgaiste. An maith go leor airgid deagainn do airí gróséireachta. Cábhis braithin sé na huaireanta oibre a bhuaithí mámaí an bhí seo. Níl seo sásúil. Go dtíobhann ní chuireann sé le suaimhneacht intine de Éadaingne. Roilín, tá dlíadóirí an uachtaráin Trump gimpiar níos lú tweetáile. Caid dear a tuachtarán Covfefe. Níl is a ggéine chun san focail seo áhrú, níl is a ggéine céir is brí leis, ach shuítáil sé le deanaí. Ní raibh sé bhádóin go raibh an tuachtarán Trump ag fannacht ó helgeor lasrach an telefón chlichte go cháirithe Twitter. Ach tá tam sin thart tá Trump ag teige a ríis. Tá a chomhairleoirí tar éis impiar éireas, tá a líadóirí tar éis impiar éireas, agus tá sé ag leannacht raibh. Fiú I bhíonna se an méid atá ráite ag a chomhairleoirí féin teachbán gur bhéidir na tweetaní seo a úsáid ina ai in agridlí agus cuma leis. Tá sin an déanóid. Cíocht nóméin scéal seo a leid.
Tá Nuacht ag chlósáin go séan na léhantaí seo faoi na hol chlisteachaí atá ag tarlú níos minicí na léhantaí seo iompar poiblí. Agus na hiormhartaí a Afganas. Tharla dú máirt seochaite ag a leabhar tar éis a hocht gur imime an cuacht ó stáisiún amháin I Bhrochlann, stáisiún Tréin Phárais. Ach fearir thionscain an clise cuachta sin ollchliise a chraplaí seirbhís Nuacht agus a dág daoine sáinnithe timpeall na háite ármhéigean dóibh pleanan na malartacha a dhéanamh agus a chur crapáil uafásacha roioine eile. Daoine mar shampla a rá cuine Jacob sa chóirt. Deachar rá céard bechearteach as ach táthar mar a dúirt me ag tosú ag rágóid tréan anis go gafar airgid mór a chur isteach an infrastruchtúr iompar poiblí Nuacht mar tá an chathair ag titmas I chéile I réimse an iompar poiblí. Well, sinna méid atá ráite agam, tá go leor lerá agam ach tá me ag géire na tuairiscí seo a chuineáil go dtí déanúméid nó mar sin. Téirmí nua má tá tú ag treoirú ionsaí tá tú cheann róthais. Má tá tú ag athhrú rud as cuimse tá tú chur cló úrar. Má ecann tú rud nach bhfuil ann, deir tú go raibh do thuaille a bhí sé. Má bhíonn bua iomlán agat ag gluife tá tú ag tar éis an oireann eile a dhreada nó a seascairt. Má tá rud agat cáil mar shampla ármhéidir le airgid a dhéanamh as tá tú ag teachtaí dír ar a gcáil sin, tá tú ag baint leas as a gcáil sin, tá tú ag baint bhuntáiste as a gcáil sin. Manar féidir le rudaí a eicáil I gceart b'fhéidir mar gheall ar oibreannaí intine tá dealamh ort, tá seachmal, mearbhall, seachrán agus iomral ort. Mas míniad barógaí a chur ar dhaoine. Is mí ismáiliad dlúise. Agus sinna méid sinad na focail nódam láinneamh agus na scéalta nuaíochta tásúil agam gur bhain sibh taitneamh as orgáinte neamh agus go mbeidh muid ag chainte rís sa a bhfad idir an dá líon go nóidí a roimh agus go bhfeiceann muid I chéile rís sa a bhfad. Slán éis.